It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? He hasn't got money. Does gynno fo ddim pres. Does gynno fo ddim pres. Does gynno fo ddim pres. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. She has seven children and one hamster. Mae gynni hi saith o blant ac un hamster. Mae gynni hi saith o blant ac un hamster. Mae gynni hi saith o blant ac un hamster. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? There is nobody in my bed. Does yna neb yn fy ngwely i. Does yna neb yn fy ngwely i. Does yna neb yn fy ngwely i. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. May I have bread, please? Ga i fara, os gwelwch yn dda? Ga i fara, os gwelwch yn dda? Ga i fara, os gwelwch yn dda? I won't be here tomorrow. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. How many cats were in the tent? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? Be careful outside, the road is slippery. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? I walked the dog. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? They wouldn't laugh. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. We would have phoned. Fysen ni wedi ffonio. Fysen ni wedi ffonio. Fysen ni wedi ffonio. Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. What did you have for lunch? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Does one have to wear a mask to go to the bank? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Be in front of the blank at 3. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Flecky lost her knife in Llangollen's library. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. Fydd Smith yn 'y slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Bydd. You are not the boss. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. Google Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Will Barrow understand? Fydd Barrw'n deall? Fydd Barrw'n deall? Fydd Barrw'n deall? Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Does your mother know them? Ydy dy fam di yn eu nabod nhw? Ydy dy fam di yn eu nabod nhw? Ydy dy fam di yn eu nabod nhw? We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Do your children have a pet? Oes gan dy blant anifail anwes? Oes gan dy blant anifail anwes? Oes gan dy blant anifail anwes? Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llyn? Be sy'n symud yn y llyn? Be sy'n symud yn y llyn? Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Dolly Jellu was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Do we have enough time? Oes gynnon ni ddigon o amser? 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 Did you see the shark? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc?